Ma her jî kes lêtê dijî soyê me. A roja ke ez roştya çimona xwe ra morim mendone, a rojê ra nat sera xêlî wext verdira. Na seronê pêyenodekî endî na dinya tariyê, na dinya zulêmatê mirîzov xiravin nê amê. Giran giran musona dinya teng û tariyê. Zovniya çare xwe çîno. Rajî vî sebeno, rajî nevî sebeno. Gerek e ez na dinya xwe ra rajî vî. Hên nivo weşiyê zerweşiyê ra nêramîna. Hema na dinya têrmaşê de jî çiyê re rajî nivan. Devriyê çênonê xwe çi wextokê nevînan. Nihal mirîzav şetiniyêne. Nawa ku mirîzor yêna nawa. Çimûra sefîlmendenê roştî ra morûmendenê niya. Çi hêv ki endî devriyê dîno nîno mivîr. Hoyayêşo ke amênê niştên lîskanê dîno mihên zonenê ki mirê gul û sosiniyê û sariyê verê çimûnê me dibîra. Hema nika mirê na rindekê zê hênê şodirî biyêvîndî şiyê. Nake yena me virî ez hên zonen ki peyniya û sarê me amo ez zimistan de zemheriyê dêro.